Hoqc jiez daaih hnamv hoz nqaang. Mbuo mienh waac gorngv oc, hoqc jiez daaih nyei, jiez daaih naaic ziex doic mienh mbuo hoqc duqv oc. Yiem Ging-Sou jiez daaih nyei mbuo yaac hoqc duqv nyei. Mv baac yie lengc jeiv yie gorngv taux jiez daaih wuov hnyangx. Hoqc jiez daaih oc, hnamv hoz nqaang maaih buo norm dorngx Ging-Sou. Hipv^lu Sou oc, 13 zaang 14 yiemc. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Liuz Hipv^lu Sou 12 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv, deix baav mbuo mangc mv buatc gu'nguaaic fai nor mbuo koi mbuo ganh Ging-Sou daaih. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo gorngv taux gorngv oc, hoqc jiez daaih hnamv hoz nqaang. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh, mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, Meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih. Meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Hipv^lu Sou 12 zaang 1 yiemc mingh taux 2 yiemc ninh gorngv, Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc aav lamh a'loc nyau jienv mbuo nyei zuiz, yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh fai sienx duqv buangv. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Laengz zingh meih nyei en, meih goux jienv yie mbuo, meih nzie jienv yie mbuo, meih dorh jienv yie mbuo jiex daaih. Jiex daaih ziex hnyangx, yiem yie mbuo cuotv seix taux ih zanc, meih nyei en nzie jienv, meih nyei en goux jienv, meih nyei en dorh jienv yie mbuo, yie mbuo gengh laengz zingh. Yaac lengc jeiv jiex daaih wuov hnyangx, Zaangc Diex, meih goux jienv yie mbuo mouz laanh mienh. Ih hnoi yie mbuo taux naaiv daaih haih yiem naaiv bun cing gorngv meih nyei en gengh hlo haic, weic zuqc yie mbuo corc maaih maengc ziangh jienv, maaih qiex tauv jienv, haih mingh haih daaih, haih daaih zueiz jienv naaiv muangx Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc hoqc jiex daaih nyei sic. Mv baac yie mbuo zuqc mangc taux hoz nqaang, mangc yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh, mangc dongh nqa'haav hingv dongh yie mbuo caux Ziouv yiem nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo haih zunv yie mbuo nyei hnyouv daaih ziangh yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo maaih zengc nyei, zengc njiec nyei ziangh hoc, haih ziangh weic Ziouv, haih ziangh mangc dingc Ziouv, haih tiux mingh wuov ndaangc hungx jienv Ziouv mv baac mangc dingc Yesu tiux, Zaangc Diex. Bun yie mbuo mv dungx pien mingh zaaix fai mingh mbiaauc, mv baac mangc dingc Yesu yangh naaiv diuh jauv, ziangh naaiv norm maengc yiem naaiv seix zaangc, dongh yie mbuo qiex dangx nqa'haav laai wuov diemv qiex, yie mbuo ziouc duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh laengz zingh. Yie mbuo mangc mv duqv taux norm hnoi, mangc mv duqv taux norm ziangh hoc. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo ih ndorm haiz nyei, yiem yie mbuo m'normh duqv haiz nyei bieqc taux yie mbuo hnyouv daaih, bun yie mbuo zanc-zanc dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac dorh Ziouv nyei waac daaih ziux yie fei fangv. Mv gunv yie mbuo bueix njormh fai ni, yie mbuo jiez sin fai ni, mingh mingh daaih daaih, bun yie mbuo zanc-zanc jangx jienv Ziouv nyei waac, weic zuqc kungx Ziouv nyei waac bun yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx yiem hoz nqaang nyei ziangh hoc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, maaih ziex dauh, Zaangc Diex, jiu-baang mienh muoz mv haih duqv daaih buoqc zaangc weic haaix nyungc yie mv hiuv, mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc nyei. Se gorngv dongh ninh mbuo mv longx deix, tov Ziouv ganh nzie jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih diev duqv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei, Zaangc Diex. Meih nyei en gaux bun ninh mbuo buangh zuqc nyei, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc, Ziouv nyei en gaux bun ninh mbuo, hnangv Ziouv nyei en gaux bun Baulo nor, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Ziouv ken mouz laanh mienh nzuonx daaih. Weic naaiv Ziouv bun ninh mbuo haih haiz taux Ziouv nyei waac, gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv hnamv zaaic, Ziouv nyei en gengh longx haic bun yie mbuo duqv taux naaiv daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv. Yaac jangx taux ziex dauh mienh ninh mbuo mv maaih qangx duqv buoqc zaangc wuov deix, Zaangc Diex, ziex norm dorngx, ziex norm saengv zuqc hungh jaa hoic fai ni, ziex norm deic-bung zuqc hungh jaa jienv fouv hoic, zuqc baengc hoic, zuqc ziex nyungc nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv nzie jienv ninh mbuo oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Ih hnoi oc, benx dongh da'yietv wuov norm buoqc zaangc yiem naaiv 2021 wuov hnyangx oc. Mbuo jiez gorn, hnangv yie gorngv oc, jiez gorn norm siang-hnyangx hoqc taux jiex daaih nyei sic. Jiex daaih oc, hnangv yie gorngv oc, mbuo nyei maengc naaic jiex daaih naaic mbuo zuqc hoqc. Mv baac lengc jeiv nyei jiex daaih 2020 wuov norm hnyangx, wuov norm hnyangx naaiv gengh mv zeiz hungh hec orqc bun taux mbuo. Mv daan naaiv mv gunv gorngv lungh ndiev mbuo buatc lorqc maaih domh wuon-baengc. Mbuo orqc, mbuo nyei deic-bung naaic maaih ziex nyungc ndortv, mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv taux orqc, Tin-Hungh ninh longc mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux taux mbuo gorngv taux gorngv lungh ndiev naaic gengh mv wuonv. Mbuo buatc liemh zeih hnangv haaix nyungc yienc nzengc. Cuotv liuz Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc wuonv njaaux taux mbuo naaic hnangv nor. Mbuo mv horpc zuqc bun haaix nyungc nyau jienv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor heuc mv bun haaix nyungc nyau jienv mbuo. Orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, maaih ziex nyungc haih nyau mbuo, maaih ziex nyungc haih torngv jienv mbuo. Mv baac maaih domh sic cuotv daaih naaic, nyau mbuo, torngv mbuo nyei ga'naaiv naaic, mbuo haih pitv guangc mingh, haih sortv guangc mingh, haih sinx mbuo nyei sienx fim, haih zorc mbuo, haih dorh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh haih hnamv Tin-Hungh, gauh hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Mbuo zuqc longc noic diev jienv tiux orqc. Yiem naaiv seix zaangc, tiux yiem naaiv Ging-Sou naaiv beiv taux mbuo ziangh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc. Mbuo zuqc longc noic diev jienv tiux, longc noic diev jienv ziangh yangh yiem mv diuh jauv dorh mingh tin-dorngh nyei jauv, mv zeiz hungh hec nyei jauv. Hungx jienv tin-dorngh mingh mangc dingc Yesu. Gorngv orqc hnangv nor, heuc mbuo mv dungx tuix bouc yiem naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor orqc. Mv dungx namx hnyouv, mv dungx tuix bouc, mv dungx bun haaix nyungc daaih nimc, mv dungx bun haaix nyungc daaih dangv jienv, mv dungx bun haaix nyungc daaih zorqv orqc, dongh mbuo oix duqv nyei, dongh yietc liuz nyei maengc. Maaih deix tiux jienv naaic maaih ziex nyungc daaih zorqv jienv mbuo, ziex nyungc daaih nyauv jienv mbuo. Mbuo buangh jiex daaih nyei, yie sienx gorngv orqc, hoz nqaang nyei jauv naaic maaih ziex nzunc, maaih ziex nyungc aengx gauh hiev jiex. Maaih deix mienh mbuo hnangv jiex gorngv nor, mbuo laaic duqv gorngv, O, ih hnyangx bieqc siang-hnyangx, haaix nyungc siang nzengc mi'aqv, haaix jangx haaix nyungc baengc jiex nzengc, haaix nyungc siec jiex nzengc mi'aqv, mingh wuov douc daaih longx aqv, mv zeiz orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv orqc, mv gunv gorngv jiex daaih wuov hnyangx gengh maaih ziex nyungc nyei gengh hnamv zaaic nyei. Yiem naaiv mingh wuov douc orqc, deix baav corc aengx maaih gauh hniev jiex. Yiem naaiv siang-hnyangx naaiv orqc, yiem naaiv hoz nqaang naaiv 2021 naaiv orqc, deix baav zungv maaih gauh aqc jiex. Weic zuqc hnangv gorngv nor, hnyangx jiex hnyangx nzunc baav naaic zungv buangh zuqc nyei gauh hniev deix. Deix baav mbuo ganh nyei buonv-deic maengc buangh zuqc zungv gauh hniev deix. Fai nzunc baav jiex daaih mbuo buangh hniev gorx, dih hnyangx mbuo gauh duqv heng deix. Maaih mv fih hnangv orqc, naaiv naaic hnangv nor. Weic zuqc orqc, hnyangx jiex hnyangx hnangv yie gorngv nor, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen naaiv mbuo buangh nyei naaic gengh mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo buatc taux mbuo gengh zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Ih hnyangx mbuo buangh orqc, nzunc baav dih hnyangx mbuo mv buangh mi'aqv. Deix baav ih hnyangx mbuo mv buangh nyei, dih hnyangx mbuo buangh. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc buangh fai haaix nyungc cuotv daaih orqc, naaic mv jienv bun mbuo. Jienv naaic bun mbuo maaih Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Maiv goiv yienc wuov dauh Tin-Hungh, dongh hnamv mbuo, dongh zeix mbuo, dongh zuoqc mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mv baac dongh dangh mbuo yaac zuqc hoqc taux jiex daaih nyei sic. Weic naaiv da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux hoqc jiex daaih nyei. Hnangv yie gorngv, mbuo zuqc hoqc jiex daaih nyei jauv yiem mbuo nyei maengc naaic. Yiem mbuo cuotv seix daaih mbuo zungv hoqc jienv daaih aqv orqc. Mv baac lengc jeiv nyei jiex daaih wuov hnyangx, jiex daaih wuov hnyangx yie sienx gorngv mbuo yaac hoqc duqv ziex nyungc. Mv baac yie oix saauv deix jiex daaih wuov hnyangx lengc jeiv nyei orqc, mbuo buatc taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei mbuo hoqc taux nyei. Jiex daaih wuov hnyangx orqc, mv daan gorngv maaih domh wuon-baengc, ih zanc orqc mbuo buatc camv faaux. Maaih ziex nyungc waaic nyei sic weih gormx mbuo orqc, mbuo buatc taux mbuo nyei laangz, mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei lungh ndiev. Se gorngv mbuo mangc tong Ging-Sou nor, mangc tong Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong yiem naaiv maaih domh baengc nyei ziangh hoc, mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong. Wuon-baengc zoux bun lungh ndiev mienh faanv lunc, mbuo buatc orqc, maaih mienh daic, maaih mienh zuqc diev kouv, diev mun, diev ngorc. Mv baac sienx Yesu mienh mbuo buatc orqc, mbuo hoqc duqv ziex nyungc yiem naaiv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Naaiv mbuo buatc mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv naaiv bun mbuo duqv longx. Se gorngv nyungc baav mbuo haih buangh nyei, nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv buangh zuqc naaic, mbuo fungc haih hoqc duqv yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo mv buangh jiex naaic mbuo gengh hoqc mv duqv nyei aqv. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo buangh liuz nor, buangh jienv ziangh hoc mbuo mv oix lorqc, mv baac mbuo mangc nzuonx mbuo gengh laengz zingh dongh mbuo buangh nyei. Yie bun mbuo mangc taux jiex daaih naaiv hnyangx orqc, lengc jeiv nyei yie buatc cing hnangv Ging-Sou gorngv nor, kungx Tin-Hungh mv goiv yienc. Weic zuqc lungh ndiev yietc hnyangx yienc nzengc. Yietc hnyangx yienc nzengc, yie mv zuqc gorngv muonc taux lungh ndiev yietc hnyangx hnangv nor yienc orqc. Weic zuqc nyungc-nyungc mbuo buatc, weic zuqc yietc nyungc domh baengc nduqc nyungc domh baengc hnangv orqc, lungh ndiev yienc nzengc. Mbuo nyei deic-bung yienc nzengc. Buatc lungh ndiev mienh butv baengc orqc, camv gorx liuz, lungh ndiev mienh daic camv gorx liuz, mbuo buatc orqc, yienc nzengc. Mv baac yietc nyungc njaaux taux yie orqc, lungh ndiev haaix nyungc yienc jienv mingh, mv baac kungx Tin-Hungh mv goiv yienc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei maengc hnangv mouc nor siepv gorx jiex. Maengc hnangv mouc nor siepv gorx jiex oc. Daic caux ziangh jienv naaic yietc diemv qiex hnangv. Daic caux ziangh jienv naaic yietc diemv qiex hnangv, mbuo maaih hnangv nor. Se gorngv mbuo mangc taux mienh aav lamh nzuonx seix, mbuo buatc ninh mbuo tauv qiex, tauv qiex, tauv qiex, tauv qiex, nqa'haav laai diemv qiex ninh mbuo mv tauv oc, ninh mbuo daic mi'aqv. Naaiv mbuo buatc hnangv nor nyei, jiex daaih naaiv hnyangx lengc jeiv nyei oc, yie buatc cing gorngv hnangv Ging-Sou nor gorngv mengh nyei, kungx Tin-Hungh mv goiv yienc. Haaix nyungc yienc jienv mingh? Mbuo buatc jiex daaih naaiv hnyangx oc, lengc jeiv nyei yie buatc taux oc, yaac hoqc taux gorngv hmuangv doic gengh jienv, hmuangv doic gengh jaaix. Lungh ndiev oc, jaaix jiex dongh mbuo baamh mienh haih maaih yiem naaiv seix zaangc naaiv, cuotv liuz njoux en naaic mbuo nyei hmuangv doic. Lungh ndiev hnangv yie gorngv nor, jaaix jiex naaic mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Mbuo mangc taux oc, yie nyei dorn oc mingh go daaih, liuz maaih dongh wuon-baengc oc, liuz njaaux taux yie gorngv ninh ndongc haaix jaaix bun yie. Yie nyei maa oc, ninh mv longx ziex nzunc aav lamh nzuonx seix aqv. Liuz njaaux taux yie gorngv oc, hiuv duqv ninh ndongc haaix jienv, ndongc haaix jaaix bun yie. Hmuangv doic oc, mv duqv gapv zunv oc. Mbuo hiuv duqv gorngv hmuangv doic naaic ndongc haaix jaaix bun mbuo. Mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei fu'jueiv oc, weic zuqc simv baengc maaih ziex dauh nor gamh nziex mv duqv gapv zunv. Liuz bun mbuo se daaih jangx gorqv zoux bun mbuo ndongc haaix jangx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic mv duqv gapv zunv oc, mv daan gorngv jangx hnangv. Maaih hmuangv doic mv gunv gorngv ninh mbuo buangh longx fai buangh ciouv oc, mbuo buatc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih hmuangv doic naaic buangh longx buangh ciouv, mbuo maaih hmuangv doic yiem mbuo nyei sin-hlen naaic jaaix bun mbuo. Se gorngv mbuo mv deix sic mbuo mv hoqc taux, hungh jaa ninh mbuo dangv ziex nyungc mv bun meih caux mienh, mv baac meih caux duqv meih hmuangv doic. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih hmuangv doic ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix bun meih yiem mv deix domh sic mbuo buangh nyei jiex daaih mv hnyangx nor, mv hiuv duqv haaix nyungc njaaux taux gorngv mbuo haih hiuv duqv gorngv hmuangv doic jienv. Maaih ziex nzunc yie piatv oc, mv zieqv duqv gorngv hmuangv doic jienv. Maaih ziex dauh oc, yie buatc, yie ganh nyei m'zing buatc, maaih i hmuangv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv auv jienv, hiuv duqv nqox jienv, zuov taux maaih dauh nzuonx seix mingh se daaih hiuv duqv jienv. Maaih deix naaic mv hiuv duqv domh mienh jienv, zuov taux domh mienh nzuonx seix ninh se hiuv duqv jienv. Maaih deix naaic mv hiuv duqv fu'jueiv jienv, se daaih fu'jueiv mingh go liuz ninh mbuo se daaih hiuv duqv fu'jueiv jienv yiem ninh mbuo maengc. Mv baac jiex daaih norm hnyangx oc, lengc jeiv nyei njaaux taux yie gorngv hmuangv doic gengh jaaix haic, gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv oc, jiex daaih naaiv hnyangx oc, lengc jeiv nyei yie hoqc duqv gorngv oc, sienx Yesu nyei mienh juangc jienv buoqc zaangc gengh jienv haic. Juangc jienv mbuo haih gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc naaiv gengh jienv haic. Maaih jienv oc, mbuo buatc domh wuon-baengc. Ih zanc maaih deix mienh oc, nduoh hlaax nyieqc, 10 hlaax nyieqc ninh mbuo mv duqv gapv zunv, fai ninh mbuo ginv gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv yietc nyuoqc heuc mbuo mv duqv guangc guenx, mv gapv zunv buoqc zaangc. Maaih jienv domh wuon-baengc, maaih deix simv oc, maaih deix ginv zoux ziex nyungc, mv baac weic muangx Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mv dungx guangc guenx gapv zunv, mbuo cingx daaih gapv zunv buoqc zaangc. Gapv zunv buoqc zaangc naaiv biux mengh taux sienx fim nyei jauv, biux mengh taux gorngv mbuo muangx Ziouv nyei waac. Maaih deix weic gamh nziex fai, maaih deix weic simv baengc fai, maaih deix weic hungh jaa gorngv haeqv fai zoux hoic fai oc, mbuo zien sienx Yesu mienh aqv, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh, ngorc Tin-Hungh nyei waac, ngorc gapv zunv caux Tin-Hungh nyei mienh yiem naaiv seix zaangc. Mbuo buatc taux lengc jeiv nyei jiex daaih naaiv hnyangx oc, yie zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo maaih jiu tong. Mbuo maaih relationship oc, mbuo mv caux mienh jiu tong naaic, maaih deix mienh maaih baengc weic zuqc ninh mbuo mienh gox mienh daic camv gorx yiem mienh gox dorngx weic zuqc ninh mbuo mv maaih ninh mbuo fu'jueiv caux ninh mbuo jiu tong, mv buatc mienh, mv maaih mienh mingh mangc ninh mbuo. Ninh mbuo ndoqc oc, ndoqc nyei maengc naaic gauh hniev jiex nyungc-nyungc nyei baengc. Mbuo mangc taux, mbuo buatc taux ganh yiem jienv biauv oc, mv haih duqv oc, mv haih duqv buatc mienh. Yiem jienv biauv naaic, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc jaa-sic daaih buoqc zaangc yaac mv duqv seix mueiz. Yie loc gorngv oc, yiem biauv juangc jienv hoqc Ging-Sou nor, ganh mienh yiem ganh mienh biauv hoqc naaic, hnangv mienh mbuo mangc mienh buov douz yiem TV nor, buatc douz zieqc nyei, buatc mienh nyanc ga'naaiv nyei, mv baac mbuo mv duqv mueiz gorngv kuv fai mv kuv, siouv fai mv siouv, mbuo mv hiuv duqv. Mbuo zuqc juangc jienv jiu tong. Mbuo buatc jienv gorngv zinh ndaangc oc, mbuo buatc njaaux taux zinh ndaangc mbuo duqv qangx hoqc nzung, haaix jangx mv jienv oc. Zinh ndaangc duqv qangx juangc jienv daux gaux, haaix jangx mv haih jienv. Zinh ndaangc duqv qangx juangc jienv doqc Ging-Sou, haaix jangx mv jienv oc. Liemh zeih gorngv maaih wuon-baengc simv daaih liuz mv duqv mv deix zoux oc, mv duqv Wednesday night, mv duqv Sunday school daaih liuz, liemh zeih mbuo haiz oc, o, hnangv haaix nor, haiz ganh nyungc ga'naaiv yienc nzengc. Mbuo ganh nyei doic nyei cie mbuo zungv mv bieqc. Zinh ndaangc mbuo maaih doic nyei mbuo zungv mv guen mv goux, mbuo mv heuc taux ninh mbuo jiu tong nyei jauv. Ih zanc liemh zeih oc, mbuo ganh nyei doic zungv mv haih duqv caux juangc cie bieqc. Liuz mbuo buatc aqc nyei bun mbuo yienc ziex nyungc nyei, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hoqc taux sienx Yesu mienh juangc jienv buoqc zaangc naaic gengh jienv gorx. Weic naaiv mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo daaih naaiv buoqc zaangc naaiv mbuo laanh oix goux jienv laanh. Laanh oix faix fim nyei, se gorngv mbuo haiz mv longx deix mbuo daaih mv daaih mi'aqv orqc. Liuz nor mbuo goux jienv daaih wuov deix mbuo longx wuov deix. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv daaih naaiv naaiv maaih qangx haih butv baengc. Weic zuqc mingh haaix ndau haih butv baengc nyei orqc. Mbuo mingh zoux gong dorngx, mbuo mingh haaix ndau dorngx, mv gunv meih buang hmien, mv gunv meih haih zoux haaix nongx baac, baengc naaic mbuo mv haih, mbuo mangc mv buatc nyei baengc. Mbuo simv jienv faix fim nyei orqc, zaih dangh nziouv zanc aqv. Mv gunv gorngv mbuo haiz simv mv baac nyungc baengc naaiv yietc liuz yiem. Mv zeiz gorngv maaih ndie haih zorc duqv longx. Maaih ndie haih mbungh jienv haih jaiv deix nyei, mv baac mv maaih ndie haih zorc duqv nyungc baengc. Weic naaiv orqc, mbuo zuqc ginv bungx hnyouv Ziouv goux mbuo. Jiex daaih naaiv hnyangx orqc, 2020 nor, yaac lengc jeiv nyei hoqc duqv gorngv orqc, daux gaux naaic haaix jienv. Daux gaux naaic haaix jienv orqc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv zeiz gorngv taux daux gaux ndaangc nyanc hnaangx nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv daux gaux mbuo cuotv jauv mbuo zuqc daux gaux, mbuo ndaangc mbuo bueix njormh mbuo daux gaux, deix zungv naaic longx nyei mbuo horpc zuqc daux gaux nyei. Mv baac yie gorngv taux naaic mbuo zanc-zanc jouh Tin-Hungh daux gaux orqc, caux Ziouv gorngv waac. Yie gorngv taux dongh nyungc daux gaux. Mv gunv camv fai orqc, zoqc deix daux gaux naaic, hnangv yie gorngv naaic, yiem mbuo nyei maengc camv nyei orqc, mbuo daux gaux deix baav mv yienc mbuo nyei sic lorqc. Daux gaux naaic deix baav mv yienc mbuo nyei sic, mv yienc mbuo buangh zuqc nyei. Mbuo buangh zuqc liuz maaih deix gorngv yie daux gaux lauh gorngv mv buatc baengc longx. Deix baav daux gaux mv yienc meih nyei sic, mv baac daux gaux yienc meih haaix nor dau dongh meih buangh zuqc nyei sic. Deix baav meih buangh zuqc baengc liuz, daux gaux meih nyei baengc mv longx, mv baac meih daux gaux liuz bun meih hoqc duqv gorngv meih buangh zuqc mv deix sic, buangh zuqc nyungc baengc, Tin-Hungh haaix nor njaaux meih, bun meih haaix nor diev jienv, bun meih mv mangc taux baamh gen nyei jauv, mv mangc taux baamh gen dongh yiem caamx baav dorngx, mv baac bun meih mangc taux tin-dorngh. Daux gaux hnangv nor haih yienc meih nyei perspective, yienc meih mangc nyei sic orqc. Daux gaux naaic hnangv nor zoux bun mbuo. Lungh ndiev naaic maaih domh wuon-baengc nyei mienh mbuo buatc cuotv daaih orqc. Mv baac corc mbuo gorngv, Yie daaih corc mv daux gaux, yie mv cau fiem taux nor, yie mv hiuv duqv gorngv oix zuqc maaih haaix nyungc cuotv daaih bun mbuo hoqc duqv cingx daaih daux gaux. Yie hiuv duqv gorngv mbuo buangh zuqc sic nor camv nyei mbuo daux gaux nyei. Mv baac daux gaux liuz mv dungx gorngv sic jiex liuz mbuo ziouc dingh mv daux gaux. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo yiem maanc sic oix zuqc daux gaux, heuc mbuo mv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Maaih eix leiz gorngv mv zeiz gorngv zanc-zanc mingh ndau nqipv jienv m'zing lorqc. Mv baac zanc-zanc caux Ziouv jiu tong, caux Ziouv gorngv waac. Doqc Ziouv nyei waac se Ziouv caux mbuo gorngv orqc. Doqc Ging-Sou Ziouv caux mbuo gorngv waac, mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic yiem mbuo nyei daux gaux nyei waac. Jiex daaih norm hnyangx lengc jeiv nyei hoqc duqv gorngv zuqc daux gaux yiem mbuo nyei maengc. Jiex daaih norm hnyangx lengc jeiv nyei yie hoqc duqv gorngv orqc, Ziouv nyei waac gengh jaaix haic, oix zuqc dorh daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo dorh ziex nyungc mbuo mangc nyei sic daaih yungz mbuo nyei maengc nor, zoux mbuo nyei maengc gengh lunc nzengc. Cuotv liuz jienv nyei dorngx orqc, mbuo simv jienv mbuo mv haih mingh. Maaih deix mbuo gorngv, O, yie mv mingh poux duqv yietc hlaax nyieqc mi'aqv loh. Yie seix jienv mangc gaax, yie mv mingh poux duqv ndongc haaix lauh nor. Liuz seix mangc gaax hnangv nor, cuotv liuz jienv nyei dorngx mbuo simv jienv orqc, simv jienv baengc mbuo mv mingh nor, maaih eix leiz gorngv mv gunv gorngv mbuo zoux gong nyei mienh fai orqc, mbuo maaih ziangh hoc gauh camv deix. Mbuo maaih ziangh hoc kungx gauh camv deix orqc, longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac, muangx doz. Jiex daaih wuov norm hnyangx orqc, yie maaih camv nyei bueix njormh, mv hiuv duqv zoux hnyouv bueix njiec jaang mun daaih bueix njormh nor, ndau mun ndau seix nyie daaih. Liuz yie jiez gorn muangx Ziouv nyei waac, yie haaix zanc bueix njormh nor, yie mv oix, yie ndau hnamv naaiv hnamv wuov nyei. Meih bueix njormh meih hnamv naaiv hnamv wuov nor, zoux meih kuonx meih hnyouv daaih aengx jaa njormh. Hnangv nor yie bueix njormh nor, yie bungx jienv orqc, yie zorqv Ging-Sou nyei waac bungx jienv liuz muangx jienv yiem norm kuotv orqc. Liuz yiem jiex daaih wuov hnyangx 2020 orqc, jiez gorn wuov hnyangx taux 10 hlaax orqc, yie muangx nzengc yietc buonv Ging-Sou. Liuz wuov nzunc hnoi orqc, yiem 10 hlaax taux ih zanc orqc, yiem Tin Deic Douh yie muangx taux Nzamc Leiz-Latc Sou mi'aqv. Mbuo buatc taux, zorqv mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh nor, mbuo muangx diuh nyungc nor, zoux mbuo nyei kuonx hnyouv aqv. Mbuo mangc cuotv sic nyei jauv, mbuo buatc, mbuo mangc mbuo nyei sic nor, buatc sic hlo gorx liuz buatc mbuo nyei Ziouv faix. Mv baac mbuo buatc mbuo nyei Ziouv hlo nor, buatc sic faix nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau daaih Tin-Hungh nor, mbuo buatc deix wuon-baengc naaiv faix lorqc, beiv taux zinh ndaangc deix wuon-baengc, zinh ndaangc mienh zungv maaih ndie nyei deic-bung naaic, ninh mbuo zungv haih ziangh jienv Tin-Hungh fungx goux jienv mbuo. Naaiv mbuo buatc jienv ga'nyei jiex daaih naaiv norm hnyangx orqc, lengc jeiv nyei yie hoqc duqv gorngv orqc, faix-fiuv sic maiv dungx dorh daaih zoux domh sic. Faix-fiuv sic mv dungx dorh daaih zoux domh sic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh jiex daaih yietc hnyangx orqc, mbuo buatc taux jiu-baang mienh, mbuo buatc jiex daaih wuov hnyangx orqc, yiem faah hlaax taux ih zanc aeqv, maiv maaih nyungc sic orqc jiu-baang. Weic zuqc daaih nyei mienh ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh, ninh mbuo gamh nziex taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo buatc jiu-baang haih sic zoqc nzengc. Maaih sic faix nyei yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo yaac mv dorh daaih benx domh sic orqc. Weic zuqc mbuo aav dangh faix-fiuv sic, mv baac mbuo zoux benx domh sic, dangh nor mienh nzuonx seix mbuo hnangv naaiv zoux aqv oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, faix-fiuv sic mbuo mv dorh daaih benx domh sic mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Naaiv jienv gorngv nyei, mv dorh daaih hnangv naaiv zoux naaiv. Janx nyei waac gorngv, mv dienv mbiauh-loc mbong, mv baac dorh daaih zoux benx domh mbong nor, maaih mienh hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei maengc maaih camv nyei, mbuo mv gunv gorngv yiem biauv zong fai yiem jiu-baang fai oc, wuon-baengc naaic hoic mbuo zungv gaux aqv oc. Wuon-baengc bun mbuo mingh haaix dauh zuqc faix fim, haaix dauh hoic mbuo zoux ziex nyungc nyei, haaix nyungc mv mbienc naaic zungv gaux aqv. Mv dungx bun faix-fiuv nyei sic yiem mbuo ganh nyei buonv-deic maengc caux mbuo hmuangv doic. Mv dungx bun faix-fiuv sic yiem mbuo jiu-baang doic daaih aengx zoux aengx jaa hoic zuqc mbuo. Mbuo zungv diev kouv weic wuon-baengc aqv. Mbuo aengx bun faix-fiuv sic daaih aengx hoic mbuo nyei maengc nor, gauh fatv aengx jaa jienv hoic mbuo, gauh fatv aengx jaa hniev bun mbuo. Yiem mbuo maengc yietc nyungc yie hoqc taux gorngv faix-fiuv sic naaic bun ninh jiex mi'aqv. Mv dungx zoux benx domh sic. Naaic yietc nyungc jienv nyei Tin-Hungh njaaux taux yie oc, bun yie mangc taux naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, nyei dorn mingh doqc sou, cuotv ninh longc hnyouv doqc nyei, mv gunv doqc duqv haaix nyungc baac, dinh nzuonx daaih mv butv baengc nor, longx haic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh aqv. Jiex daaih wuov hnyangx lengc jeiv nyei oc, yie buatc cing gorngv baamh mienh ndongc haaix orqv oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem Ye^le^mi Sou 17 zaang da'9 yiemc ninh gorngv baamh mienh nyei hnyouv naaic gengh orqv haic. Nor yie buatc duqv cing nyei oc, jiex daaih wuov hnyangx oc, mbuo baamh mienh aah, lungh ndiev maaih domh wuon-baengc hoic baamh mienh. Maaih mienh dorh wuon-baengc daaih mingh zoux saeng-eix duqv nyaanh. Mbuo buatc taux ziex nyungc. Mbuo buatc oc, mv daan hnangv, mbuo nyei saengv mbuo buatc taux oc, mbuo nyei saengv mbuo buatc taux oc, zuqc douz buov. Mv maaih buov jiex ndongc naaiv jangv oc. Jiex daaih wuov hnyangx mbuo nyei saengv naaic mv maaih douz buov jiex ndongc naaiv jangv jiex. Mbuo nyei saengv naaic ziangh hlaax ziangh hlaax douz buov. Maaih ziex nyungc zuqc hoic mienh. Weic zuqc haaix nyungc oc, mbuo buatc taux oc, maaih ziex nyungc cuotv daaih. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei lungh ndiev maaih ziex nyungc mv baac m'deix sic mv daan naaic hnangv oc, mbuo buatc mienh haiz orqv oc, mbuo buatc taux mienh waaic mienh. Mbuo buatc cuotv mungv, cuotv laangz, buov mungv buov laangz, mborqv ga'naaiv waaic. Zoux ziex nyungc mbuo buatc taux oc, corc aengx ceux lunc zoux waaic hoic mbuo nyei deic-bung. Deic-bung diev wuon-baengc zungv gaux aqv, mv baac corc aengx maaih mienh cuotv daaih zoux waaic, aengx bun wuon-baengc aengx jangv jienv mingh, aengx zorqv deix wuon-baengc daaih waac daaih fai gorngv huaax nzaanx nzengc daaih bun jangv jienv mingh. Mbuo buatc taux maaih mienh, mbuo buatc mienh haiz orqv, mbuo buatc mienh nzaeng oc. Maaih wuon-baengc daaih liuz faix-fiuv sic mienh yaac nzaeng. Mbuo haiz taux mbuo nyei deic-bung oc, mienh nzaeng zeiv nor mbuo haiz taux nyei. Maaih domh wuon-baengc daaih mienh hnamv taux ganh nza'hmien buonc oc, haaix nyungc hnamv taux, hnamv taux nzaeng zeiv. Norm baav deic-bung ninh mbuo nzaeng nzauv. Ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo ganh mv maaih longc aqv, ninh mingh daaih zoux naaic. Buatc mbuo baamh mienh haiz orqv, buatc mienh kouv mbuo zungv gaux taux, mv korv-lienh taux, buatc mbuo hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbuo zoux cuotv daaih hnangv nor. Hnangv yie nor, yie gorngv mv zuqc gorngv muonc oc. Cuotv TV fai bungx mengh fienx, mbuo buatc nzengc waaic nyei sic. Waaic nyei jauv gengh camv oc, haeqv nyei jauv gengh camv, gamh nziex nyei jauv gengh camv. Se gorngv sienx Yesu mienh mv sienx wuonv, zungv haih zuqc haeqv, zungv haih zuqc dongh mv deix sic baeng zuqc ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc hoqc yiem naaiv. Jiex daaih wuov hnyangx oc, lengc jeiv nyei yie hoqc duqv gorngv oc, ziangh hoc gengh jaaix haic. Ziangh hoc gengh jaaix haic. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv mingh. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oc. Mbuo maiv maaih haaix dauh haih hiuv duqv gorngv njang hnoi nyei sic. Mbuo njang hnoi mbuo zungv yiem naaiv maaih oc. Hnangv yie gorngv mbuo, mbuo jiex daaih nor, Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou ninh gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc. Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh, ih hnoi mbuo maaih ziangh hoc, oix zuqc longc duqv horpc. Se gorngv ih hnoi mbuo maaih nyei, ih hnoi benx mbuo nqa'haav laai hnoi, haaix nyungc mbuo zoux, haaix nyungc mbuo oix gorngv, mbuo gorngv aqv. Haaix nyungc mbuo zoux, mbuo zoux aqv. Jangx duqv nyei oc, yie jangx duqv hnangv yie gorngv nor, jiex gorngv mbuox mbuo, meih yienc nziex gux oc, ninh daaih norm Sunday. Lauh deix mv buatc ninh aqv oc, maaih wuon-baengc daaih gox nyei mienh simv jienv. Liuz doix jienv norm Sunday ninh daaih taux. Daaih laaic duqv gorngv dieh nzunc ninh aengx daaih nyei oc. Daaih taux yie daaih mv caux ninh gorngv waac, buatc ninh hnangv daaih ziangx mi'aqv. Nzuonx mingh nqa'haav haiz gorngv ninh paaix ninh, Tuesday paaix. Gorngv baac Tuesday paaix ninh hnangv, paaix ninh zanc naaic mv nyie. Liuz jiex mingh i ziex norm buoqc zaangc hnangv, nzuonx seix mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Maaih camv nyei mbuo feix duqv, hnoi ninh caux ninh gorngv dangh waac se caux ninh gorngv dangh waac, weic zuqc yie laaic duqv gorngv dieh norm buoqc zaangc ninh daaih aengx nzuonx daaih nyei. Nor yie mv zuqc huaang oc. Naaiv benx nyungc waac, nyungc fangx bun mbuo hnangv. Maaih ziex dauh mbuo maaih domh mienh nyei mienh oc, mbuo maaih fu'jueiv mienh, maaih fun maaih faqv nyei mienh, mv gunv gox gox lunx lunx oc, mbuo laaic duqv dauh mienh daaih zanc-zanc yiem nyei. Liuz mbuo mv hiuv duqv ziangh hoc ndongc haaix jienv, ziangh hoc ndongc haaix jaaix, buatc mv guen mv goux, laaic duqv mbuo nyei auv mbuo nyei nqox zanc-zanc yiem wuov, buatc mv guen mv goux. Aav dangh liemh zeih mv maaih mi'aqv oc. Dieh norm buoqc zaangc nor mv yiem mi'aqv. Mbuo hnangv nor zoux, mbuo feix duqv, mbuo ziangh feix duqv nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv, ih hnoi mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx zoux dongh bun mbuo zoux nyei. Ziangh hoc naaic ninh mv haih daaux nqaang, mbuo hiuv duqv nyei oc. Ziangh hoc naaic mv haih daaux nqaang, maaih ziex nyungc mbuo mouz laanh mienh mbuo maaih hnamv nzuonx nyei sic camv nyei. Mv dungx ziangh feix duqv nyei maengc. Mv dungx laaic duqv gorngv njang hnoi meih aengx maaih nyei. Ih hnoi meih maaih, meih gorngv Singx Nzung Sou 118 zaang 24 gorngv, naaiv se Ziouv liepc daaih nyei hnoi. Yie mbuo oix zuqc yiem naaiv norm hnoi njien-youh a'hneiv. Ih hnoi mbuo daaih buoqc zaangc mbuo njien-youh a'hneiv weic zuqc mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi. Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv mbuo maaih njang hnoi. Yaagorpc Sou 4 zaang 13 taux 14 ninh gorngv, gorngv naaiv deix waac nyei mienh, muangx yie maah! Meih mbuo gorngv, ih hnoi fai njang hnoi yie mbuo oix mingh naaiv norm zingh fai wuov norm zingh, yiem wuov yietc hnyangx zoux saeng-eix duqv leiz. Mv baac meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc nor, cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mv dungx gorngv njang hnoi yie zoux naaiv, dieh hnyangx yie oix zoux naaiv, yie mbuo hnamv jienv zoux naaiv oc, weic zuqc meih mv hiuv duqv. Corc Tin-Hungh nyei za'eix meih haih zoux duqv nyei, mv baac meih mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Meih maaih ih hnoi hnangv, ih hnoi benx Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv mingh oc. Naaiv yie hiuv duqv nyei. Yie ganh hiuv duqv nyei oc. Mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo gox jienv mingh nor, mbuo mienh waac gorngv, mv baac za'gengh mbuo daic jienv mingh. Mbuo maaih nduqc diuh maengc mv lauh oix jiex, kungx ziangh weic Ziouv mv ndortv hnangv. Kungx ziangh weic Ziouv yietc liuz yiem hnangv. Ziangh hoc naaic gengh jienv caux jaaix haic bun mbuo. Weic zuqc haaix nyungc ziangh hoc jienv ziangh hoc jaaix oc. Maiv maaih haaix nyungc mbuo haih dorh daaih maaiz, dorh daaih tiuv duqv ziangh hoc. Jiex nyei ziangh hoc jiex mi'aqv. Weic naaiv oc, jiex daaih wuov hnyangx lengc jeiv Tin-Hungh njaaux taux yie oc, ziangh hoc gengh jaaix haic. Mv dungx longc ziangh hoc, mv dungx guangc ziangh hoc. Longc ziangh hoc zoux dongh mbuo mv hnamv nzuonx nyei nyei. Naaiv gengh jienv nyei oc. Maaih ziex nyungc Ziouv njaaux mbuo nyei. Yie sienx gorngv Ziouv njaaux mbuo oc, fih hnangv nyei. Mbuo haih cuotv daaih nzamc taux mbuo, mbuo hmuangv doic. Yie dorh deix daaih bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor njaaux jiex daaih. Mv baac gauh jienv jiex oc, bun mbuo mangc taux, mbuo zuqc hnamv taux hoqc jiex daaih nyei, hnamv taux hoz nqaang nyei, hnamv taux hoz nqaang, hnamv taux wuov ndaangc, hnamv taux nqa'haav hingv nyei. Hnamv hoz nqaang, hnamv wuov ndaangc hingv, hnamv nqa'haav hingv, se hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Weic naaiv mbuo baaux nyei nzung oc, diuh diuh nzung mbuo gorngv taux tin-dorngh nyei jauv. Maaih lamh hnamv weic Yesu. Mbuo maaih lamh hnamv naaic weic Yesu, weic Yesu zoux nyei gong. Mbuo mangc jiex daaih lungh ndiev yiem mbuo nyei maengc, yiem jiex daaih wuov hnyangx oc, mbuo buatc cing gorngv zuiz bieqc baamh gen daaih, baamh mienh mbuo buatc oc, zuqc ziex nyungc waaic nyei sic hoic mbuo. Baamh mienh zoux waaic zoux orqv, mbuo nyei zuiz nyei jaax-zinh mbuo zuqc daic. Zoqc deix camv deix mbuo buatc oc, wuon-baengc hoic zuqc mbuo nyei. Ih hnyangx zungv oc, maaih sic gauh camv jiex. Hnangv yie gorngv lorqc, nzunc baav naaic mbuo laaic duqv gorngv, o, bieqc siang-hnyangx daaih haaix nyungc longx nzengc oc. Deix baav ih hnyangx maaih sic gauh camv jiex ba'hnyangx. Mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh gunv jienv nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Wuon-baengc oc, zoux bun mbuo mv mbienc yaac aav yiem mbuo nyei maengc. Oc, mv mbienc mingh mingh daaih daaih, mv mbienc mingh zoux gong, mv mbienc mingh buangh doic, mv mbienc taux sienx Yesu mienh gapv zunv buoqc zaangc. Yesu mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc jangx jienv oc, naaiv norm baamh gen se mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo zuqc hnamv taux naaic nyei aqv, weic zuqc mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung daaih njien-youh, mbuo haiz oix yiem naaiv lauh deix nyei. Mv baac Ging-Sou njaaux taux mbuo, mv norm baamh gen mv zeiz mbuo yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Hipv^lu Sou 13 zaang 14 yiemc ninh gorngv, weic zuqc yiem naaiv norm baamh gen maiv maaih haih, maiv maaih yietc liuz wuonv nyei zingh. Mv baac mbuo lorz nqa'haav hingv oix daaih wuov norm zingh. Siang-lungh siang-ndau, mbuo buatc taux yiem tin-dorngh norm zingh oc, weic baamh gen se mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Maiv maaih hnoi yiem naaiv baamh gen naaic mbuo duqv gengh zien njien-youh. Maiv maaih hnoi yiem naaiv baamh gen naaic mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Yiem naaiv baamh gen naaic mbuo mv haih duqv naaic, mbuo nyei hnyouv yietc liuz kungx nyei. Kungx yiem wuov tin-dorngh oc, Ziouv yiem Ziouv nza'hmien mbuo haih duqv buangv hnyouv buangv eix. Weic naaiv mbuo zuqc hnamv hoz nqaang nyei, hnamv wuov ndaangc, hnamv nqa'haav hingv nyei, hnamv taux tin-dorngh nyei. Weic wuon-baengc oc, maaih mienh camv nyei nduov gamh nziex. Maaih mienh qiex jiez oc, maaih deix gamh nziex, maaih deix qiex jiez. Maaih deix mv daaih gorngv ninh mbuo qiex jiez hnangv oc, maaih deix ninh mbuo maiv qiex jiez cuotv. Mbuo buatc lorqc, gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih mienh nzauh gauh camv jiex, maaih mienh hoic ganh maengc gauh camv jiex, maaih mienh maaih hmuangv doic nyei sic gauh camv jiex, weic zuqc maaih wuon-baengc daaih ninh mbuo maiv ga'qiex cuotv oc, noic mv duqv wuon-baengc daaih, dorh ninh mbuo ga'qiex daaih hoic ninh mbuo hmuangv doic. Sienx Yesu mienh oc, mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh mbuox mbuo oc, mv dau naaiv hnangv oc, mbuox mbuo nyei maengc gorngv mouz laanh mienh mbuo zuqc diev, mbuo zuqc kouv, mbuo zuqc buangh zuqc ziex nyungc, buangh jienv taux mbuo daic. Tin Deic Douh Sou da'3 zaang 19 yiemc gorngv, meih mbuo zoux gong kouv cuotv ziex, gorngv cuotv ziex sin hanc, wuov dauh, wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv. Zoux taux aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih mbuo se nie benx daaih. Meih se nie oc, meih oix zuqc aengx benx nzunc nie. Mbuo buatc Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc kouv se duqv nyanc. Mbuo zuqc kouv taux mbuo daic. Weic zuqc mbuo yiem nie nanv daaih, mbuo zuqc nzuonx taux nie, oix zuqc daic nyei. Naaiv eix leiz hnangv nor. Tin-Hungh ninh laengz jienv oc, yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc kouv. Mbuo duqv njien-youh naaic mv zeiz ih zanc. Njien-youh naaic yiem hoz nqaang, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang, hnamv taux wuov ndaangc, hnamv taux nqa'haav hingv tin-dorngh. Duqv nzuonx seix naaic oc, sienx Yesu mienh duqv nzuonx seix naaic benx fuqv bun taux sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, mv zuqc yiem naaiv baamh gen kouv oc. Maaih deix mienh mbuo hnamv mv tong nor, mbuo buatc oc, yiem naaiv nzuonx seix sienx Yesu mienh buatc ninh mbuo bungx sin bungx qiex nyiemv weic zuqc ninh mbuo hnamv mv tong. Hnamv duqv tong mienh, m'dauh mienh naaiv baamh gen buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc naanc zingh, ziex nyungc hoic. Ih zanc ninh duqv njien-youh, yie mbuo tengx jienv ninh a'hneiv. Duqv nzuonx seix naaic benx fuqv oc. Tin-Hungh bun mbuo daic naaic benx fuqv weic zuqc bun mbuo haih maaih caux ninh, maaih ziangh hoc caux ninh yietc seix yiem wuov tin-dorngh. Naaiv baamh gen oc, mbuo maiv lamh hnamv dorngx. Mbuo maiv lamh hnamv naaic weic mbuo sienx kaux Yesu liuz, hoz nqaang yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo yiem hoz nqaang wuov hingv naaic, hnangv Ging-Sou gorngv mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm baamh gen mingh caux Ziouv yiem. Hnangv Baulo gorngv yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'8 yiemc, gauh longx jiex naaiv naaic maiv maaih aqv. Baulo ninh gorngv ninh oix leih norm baamh gen mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Mbuo bungx dingc hnyouv oc, bungx dingc hnyouv gauh oix leih naaiv norm sin. Maaih camv gorngv ninh mbuo oix ziangh yiem naaiv seix zaangc oc. Baaux mv deix nzung wuov, Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Naaiv mv zeiz gorngv maaih eix leiz gorngv yie oix daic lorqc. Dongh Tin-Hungh bun meih maaih qangx maaih zuqc ziangh weic Tin-Hungh nyei. Mv baac meih daic duqv longx. Ging-Sou ninh gorngv oc, sienx Yesu mienh hnangv nor daic duqv longx oc. Daic duqv longx weic zuqc daic meih duqv caux Tin-Hungh yiem. Naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang, hnamv taux wuov ndaangc, wuov ndaangc hingv. Wuov zanc mbuo yiem wuov jiex sunx oc, mbuo mangc, yie mangc yie zorqv nyei fangx daaih mangc oc. Yiem ga'nyiec, mv zeiz yiem sunx ziouc yiem ga'nyiec zoux gong kouv gorx, mv baac mv maaih ga'naaiv nyanc. Bieqc sunx daaih mv gunv ndongc haaix kouv mv baac duqv deix mbiauh nzaaih nyanc. Jai oc, ninh mbuo hiaangv ziangx nyei jai daaih bun meih nyanc. Mv gunv zueiz deix fai meih duqv nyanc, mv zuqc zoux, duqv hnaangx nyanc, duqv lai nyanc, duqv zaangh buov. Mbuo gorngv njien-youh gorx yiem naaic sunx. Mv baac mv lauh oc, mbuo haih duqv zoux sou daaih Meiv Guoqv deic-bung njien-youh nyei dorngx. Mbuo zungv mv hiuv duqv Meiv Guoqv deic-bung hnangv nor, maaih deix duqv daaih corc nyiemv. Mv baac mbuo buatc oc, duqv daaih taux naaiv mbuo gengh gorngv, Orv, feix duqv yie daaih nziouv deix taux naaiv. Taux nziouv deix gauh njien-youh deix. Maaih ziex dauh oc, tin-dorngh ninh wuov njien-youh. Mbuo gorngv, Ziouv aah, yie oix yiem naaiv gauh lauh deix, yiem naaiv gauh lauh deix. Mv baac mbuo taux tin-dorngh mbuo gorngv, Feix duqv yie daaih nziouv deix. Taux nziouv, njien-youh nziouv. Yiem naaiv diev kouv, Baulo ninh gorngv mbuo zuqc bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Maaih mienh camv gorngv mv oix leih norm sin oc. Zorqv mbuo mv duqv leih norm sin, mv zuqc zuangx njiec, mbuo mv haih duqv siang-sin oc. Hnangv nor mbuo zuqc leih norm sin gauh longx jiex naaiv maiv maaih. Se gorngv oc, maiv hnamv taux hoz nqaang, maiv mangc taux wuov ndaangc hingv oc, mbuo hnamv daaih mbuo baamh mienh naaiv baamh gen naaiv, mbuo maaih lamh kaux yiem haaix nyungc? Maaih lamh hnamv yiem haaix nyungc? Hnangv yie gorngv yietc nyungc wuon-baengc hnangv oc, bun lungh ndiev mienh zungv maiv lamh hnamv yaac aav, maiv lamh kaux dorngx yaac aav. Mbuo buatc taux oc, zinh ndaangc wuov hingv oc, maaih baengc gauh hlo jiex COVID. Zinh ndaangc wuov hingv naaiv nor, yie sienx gorngv nqa'haav hingv aengx maaih baengc gauh hlo jiex. Mbuo mv hiuv duqv ziangh nyei oc. Mv baac corc mbuo doqc sou nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, zinh ndaangc wuov hingv naaic baengc ndongc haaix hniev ndongc haaix hlo. Mbuo hnamv zaaic nyei. Ih zanc mbuo buangh nyei naaic mbuo funx gorngv hlo mv baac mv haih beiv taux zinh ndaangc. Hoz nqaang oc, nqa'haav hingv aengx maaih ziex nyungc gauh hniev jiex gauh hoic taux mbuo, mbuo gengh hnamv zaaic. Yietc doic maaih yietc doic nyei zuqc buangh. Mbuo buatc taux, yie sienx gorngv mbuo buatc taux, corc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mangc gorngv meih hnangv naaiv hiuv duqv. Meih hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv aengx maaih domh baengc gauh hniev jiex, lungh ndiev aengx gauh waaic jiex oc. Yie hiuv duqv weic zuqc yie doqc Laauc Yaangh Sou. Laauc Yaangh Sou ninh bun mbuo mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo oc, Laauc Yaangh Sou gorngv lungh ndiev waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, zuov taux Yesu aengx nzuonx daaih da'nyeic wuov nzunc. Yesu nzuonx daaih da'nyeic nzunc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou 5 zaang mingh oc, lungh ndiev zuqc kouv naanc, mbuo doqc naaic mbuo buatc oc. Yietc hnoi yietc gouv biei gouv lungh ndiev mienh daic nzengc, zuqc ziex nyungc dingc, ziex nyungc hoic, ziex nyungc baeng, ziex nyungc douz njiec daaih buov, ziex nyungc hoic. Maaih mienh laaic duqv gorngv, mbuo buatc maaih ndie mbungh, ih zanc oc, maaih ndie mbungh jienv wuon-baengc nor daaih mv zeiz gamh nziex oc. O, ih zanc ndie taux aqv, maaih ndie taux mbungh nor mv zeiz gamh nziex. Yie gorngv mbuox mbuo, mv nyungc ndie naaiv mv haih zorc wuon-baengc. Wuon-baengc naaiv Janx Meiv Guoqv waac heuc virus. Virus naaic mv maaih ndie haih zorc. Ndie haih nqaeqv jienv da'hnangv wuon-baengc nor yietc liuz maaih. Mv nyungc baengc yietc liuz maaih. Maaih ndie baqv jienv mbungh deix, maaih ndie baqv jienv jaiv deix, mv baac mv maaih ndie zorc mv nyungc wuon-baengc. Mv deix ndie naaiv tengx jienv deix, tengx jienv heng deix, mbungh jienv deix, meih butv mv ndongc haaix hniev hnangv. Mbuo buatc oc, maaih mienh ih zanc aengx baqv liuz ndie aengx butv mi'aqv oc. Youz ndie mbuo buatc cuotv taux ninh mbuo gorngv box mengh fienx wuov, duqv baqv liuz ndie ninh mbuo laaic duqv, o, longx haic nor, baqv liuz ninh aengx butv camv gorx yiem ndiev San Diego. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, naaiv ninh mbuo tengx jienv deix, jaiv jienv deix hnangv. Mbuo horpc zuqc gauh gamh nziex jiex domh baengc, dongh mouz laanh mienh maaih nyei baengc. Hnangv yie gorngv nor, mv nyungc baengc naaiv heuc zuiz nyei baengc. Zuiz nyei baengc naaic bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou gorngv jienv gorngv, mv nyungc baengc naaiv mouz laanh mienh zuqc daic, mv baac zuiz nyei baengc haih zorc nyei. Yesu nyei nziaamv haih zorc longx duqv mv nyungc baengc, zuiz nyei baengc. COVID-19 nyei wuon-baengc naaiv hoic mienh daic camv, mv baac zuiz nyei baengc hoic dauh dauh mienh daic. COVID-19 naaic maaih mienh camv nyei butv daaih longx mi'aqv, mv baac zuiz nyei baengc naaiv mouz laanh mienh zuqc daic, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh bun mienh zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux Ziouv Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Sienx Yesu, Yesu nyei nziaamv haih zorc, haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mv gorngv mbuo nyei sin zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh haih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Mbuo maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei mienh. Maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei mienh naaic, mbuo zuqc zunv hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv Ko^lo^si Sou nor, meih mbuo zungv duqv caux Giduc nangh daaih, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Ninh gorngv yiem lorz yiem gu'nguaaic sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die mbiaauc maengx bung wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz hnamv naaiv baamh gen nyei sic. Sorng wuon-baengc mv tengx mbuo hnangv nor zoux, yie mv hiuv duqv haaix nyungc haih tengx duqv mbuo hnangv nor zoux. Wuon-baengc bun mbuo haih zunv hnyouv daaih hnamv taux yiem gu'nguaaic nyei sic, mv zeiz hnamv taux yiem naaiv baamh gen nyei sic. Maaih haaix dauh bueix jienv ndie-sai biauv aav lamh daic corc hnamv taux baamh gen nyei ga'naaiv? Mv hnamv taux oc. Hnamv taux gorngv yie mingh nyei dorngx naaic haaix. Naaic hnangv nor hnangv oc. Yiem naaiv mbuo buatc taux maaih ziex dauh mv caamx naaiv mbuo nzuonx seix. Se gorngv mbuo duqv caux ninh mbuo gorngv waac nyei mienh nor, ninh haih gorngv waac nor, mv maaih haaix dauh hnamv taux baamh gen dongh ninh mbuo nzuonx seix jauv. Caux ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, mbuo maaih lamh hnamv hoz nqaang mienh, mbuo zuqc zunv mbuo nyei hnyouv hnamv taux gu'nguaaic nyei jauv, hnamv taux tin-dorngh nyei, hnamv taux tin-dorngh dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx hnangv nor mbenc. Zinh ndaangc mbuo yiem wuov sunx nyei ziangh hoc oc, mbuo diev kouv mv baac weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh norm dorngx gauh njien-youh deix. Diev ndongc haaix kouv mv baac mbuo diev jienv yiem wuov sunx oc, caux jienv mienh juangc jienv biauv yiem, juangc jienv dorngx ndongc wuov fatv, mienh mbiouh mbiouh, ziex nyungc hoic mbuo, ziex nyungc ndanc mbuo, ziex nyungc kouv, ziex nyungc zeix janx hoic mbuo, wuonx jienv mbuo yiem wuov oc. Mv baac mbuo diev jienv, mbuo sienx gorngv maaih norm dorngx mbuo mingh gauh njien-youh deix, mbuo diev douc mbuo haih duqv mingh njien-youh dorngx. Yiem naaiv baamh gen yaac fih hnangv nyei. Mbuo diev jienv hnamv taux nqa'haav hingv nyei dorngx. Mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc nzuonx seix. Mbuo nzuonx seix mbuo mingh nyei dorngx yietc liuz njien-youh nyei dorngx. Mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang bun mbuo haih diev duqv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo maaih lamh hnamv se hoz nqaang yiem tin-dorngh, dongh Ziouv zoux, Ziouv gunv mbuo nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo buatc oc, yiem naaiv baamh gen, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc waaic nyei sic, maaih ziex nyungc jien fouv gunv jienv mbuo, maaih ziex nyungc orqv nyei jauv. Hnangv Tin-Hungh bun Yo^han buatc taux Laauc Yaangh Sou. Mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang naaic, mbuo mangc taux Laauc Yaangh Sou dongh Yo^han ninh buatc taux tin-dorngh bun ninh njien-youh. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv mingh taux da'hmz ninh gorngv, Yie aengx buatc siang-lungh siang-ndau, weic zuqc loz nyei lungh loz nyei ndau jiex nzengc mi'aqv. Kouv yaac maiv maaih aqv. Ih zanc mbuo maaih ziex dauh kouv oc. Yiem wuov tin-dorngh mv maaih kouv. Yiem wuov siang-lungh siang-ndau mv maaih kouv. Yie yaac buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh yiem mbuo nyei dorngx deic-bung mv cing-nzengc, mv baac yiem wuov tin-dorngh cing-nzengc nyei, dongh siang-Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh wuov njiec daaih. Wuov norm zingh liuc leiz ziangx hnangv siang-mbuangz zorng ziangx nzueic nyei yaac weic siang-laangh nor. Yie aengx haiz qiex hlo nyei yiem wuov hungh weic daaih gorngv, Ih zanc Tin-Hungh yiem nyei dorngx se yiem baamh mienh nyei mbu'ndongx. Ninh oix caux ninh mbuo yiem. Mbuo buatc Tin-Hungh caux mbuo yiem. Ih zanc Singx Lingh caux mbuo yiem, mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem ninh nza'hmien. Ninh mbuo ziouc zoux ninh nyei baeqc fingx. Mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx. Ih zanc mbuo mv gunv gorngv mbuo benx Meiv-Guoqv baeqc fingx ndongc wuov longx, mv baac maaih hungh jaa waaic hoic mbuo nyei. Dieh norm deic-bung ninh mbuo baeqc fingx ninh mbuo gengh hoic kouv gorx. Tin-Hungh ganh oix caux ninh mbuo yiem yaac zoux ninh mbuo Tin-Hungh. Ninh oix sortv ninh mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih haaix dauh maaih wuom-mueic cuotv lorqc. Yiem naaiv baamh gen ndongc haaix maaih nyei, zoqc deix camv deix oc. Jiex daaih hnyangx ndaaih maaih mienh zuqc nyiemv, zuqc mun nyei. Yiem tin-dorngh mv zuqc hnangv nor. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic. Jiex daaih mbuo buatc maaih mienh daic. Yiem tin-dorngh mv maaih daic. Maiv maaih haaix dauh nzauh. Jiex daaih mbuo maaih mienh nzauh ziex nyungc. Maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei zungv jiex nzengc. Haaix dauh mv oix naaiv? Hoz nqaang. Hoz nqaang mbuo mv oix yiem norm dorngx fai? Tin-dorngh maaih Tin-Hungh sortv nqoi mbuo nyei wuom-mueic, mbuo mv zuqc nzauh. Mv maaih haaix dauh daic, mv maaih haaix dauh nzauh, mv maaih haaix dauh nyiemv, mv maaih haaix dauh mun. Loz nyei jiex nzengc. Naaiv naaic sienx Yesu mienh maaih lamh hnamv. Mv zeiz yiem siang-hnyangx naaiv. Ih hnyangx siang-hnyangx nor, deix baav maaih sic gauh camv jiex dongh mbuo buangh nyei. Maaih deix mbuo hmuangv doic oc, zuqc buangh gauh hniev jiex jiex daaih mbuo buangh nyei. Mbuo maaih lamh hnamv naaic weic zuqc yiem hoz nqaang, yiem wuov tin-dorngh, dongh wuov Tin-Hungh sortv guangc nzengc mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic, dongh mbuo mv zuqc daic, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv zuqc nyiemv, mbuo mv zuqc mun, mbuo mv zuqc ngorc nyei dorngx. Mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem naaic oc. Sortv mbuo mv maaih lamh hnamv yiem naaic nor, yie mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih bun mbuo maaih lamh hnamv. Yiem naaiv norm baamh gen, mbuo yiem nyei deic-bung naaic, mv maaih hnoi taaih baengh. Mbuo nyei maengc naaic mv maaih hnoi gengh njien-youh. Zanc-zanc maaih jienv sic, baengc camv jienv faaux, waaic nyei jauv camv jienv mingh. Mbuo maaih sic camv jienv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, mbuo gox jienv mingh, mbuo yaac maaih baengc camv jienv mingh. Weic naaiv oc, zuov taux dongh mbuo duqv buangh Ziouv wuov hnoi, dongh hnoi naaic dongh mbuo maaih orn-lorqc dongh hnoi. Tin-Hungh ninh gengh korv-lienh haic mbuo zuiz-mienh, bun qangx mbuo goiv hnyouv oc, bun qangx mbuo yaac longc ziex nyungc daaih njaaux mbuo. Tin-Hungh mv daan gorngv bun qangx mbuo, Tin-Hungh longc ziex nyungc sic daaih njaaux taux mbuo nyei maengc. Oc, mbuo buatc taux mv daan gorngv njaaux mbuo nyei maengc hnangv oc, pitv guangc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc. Wuon-baengc naaiv gengh pitv ziex nyungc nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux oc, mbuo zuqc hnamv taux wuov ndaangc, nqa'haav hingv, hoz nqaang nyei ziangh hoc, mv zeiz ih seix, mv baac dieh seix. Mv dungx hnamv daaih ih seix oc. Ih seix naaiv mv gunv meih maaih ndongc haaix baac, haaix nyungc ndongc haaix camv maiv baac, meih nzuonx seix yietc nyungc mbuo buatc nyei oc. Mienh nzuonx seix zuqc longc ndau ndongc haaix jangv oc. Yie loc gorngv mbuox ninh mbuo, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo haaix dauh oix longc ndau jangv, oix longc ziex nyungc nyei. Mv baac nzuonx seix mbuo buatc oc, ninh mbuo longc buo ndorqc caux juqv ndorqc ndau hnangv, gaux biopv aqv gaux mi'aqv. Hipv^lu Sou da'juov zaang 20 gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Daic liuz yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo gauh gamh nziex jiex ih zanc baengc hoic nyei. Ih zanc baengc hoic naaiv maaih ziex dauh gamh nziex gorx. Mv baac yiem naaiv baamh gen gamh nziex camx baav hnangv. Nzuonx seix liuz yietc liuz yietc seix oc, mbuo yiem nyei dorngx naaic gauh gamh nziex jiex. Se gorngv mbuo oix hiuv duqv mengh nor, mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang, butv-zoih mienh dongh mv sienx Ziouv daic liuz wuov oc. Ziangh seix ninh zuqv ciouh zuqv dunc nyanc orv hopv diuv, mv baac ninh mv sienx Yesu, daic liuz mingh yiem gen mingh ndortv deic nyuoqc oc, zuqc kouv. Ninh hnamv nzuonx, ninh oix mienh mingh mbuox ninh nyei hmuangv doic sienx Ziouv. Ninh nyei maengc zaih mi'aqv. Buatc zuqc kouv jauv ninh gorngv ninh nzuih ndongc haaix nqaai, zuqc zeix zuqc hoic, bungx sing bungx qiex nyiemv nyei dorngx. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc nyiemv camx baav lorqc, mv baac mv zanc-zanc nyiemv. Deic nyuoqc oc, yietc liuz, yietc liuz oc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo Yesu nyei mienh oc, mbuo sienx Yesu mienh, yiem naaiv 2021 hnyangx naaiv oc, mbuo zuqc hoqc jiex daaih nyei, jiex daaih wuov hnyangx, jiex daaih wuov douc, jiex daaih zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc mbuo zuqc hoqc yiem deix dorngx daaih. Baulo ninh gorngv mbuox Lomaa Zingh mienh gorngv, loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou nyei yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo. Ging-Sou nyei waac yiem loz-ngaengc waac, siang-ngaengc waac jiex daaih nyei jauv fiev daaih weic njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Lomaa Sou 15 zaang da'feix yiemc, nzutv zunv dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei. Nzutv zunv ih hnoi mbuo hoqc nyei, hoqc jiex daaih nyei, bun jiex daaih nyei njaaux taux mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, Baulo mbuox Lomaa Zingh mienh aah, loz-hnoi fiev nyei Ging-Sou naaic yietc zungv nyei waac fiev daaih weic njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic diev duqv kuinx mbuo. Mbuo buatc zinh ndaangc loz-hnoi diev kouv gorx, mbuo buatc ninh mbuo diev jienv, mbuo hoqc jienv ninh mbuo, zuotc jienv ninh mbuo diev. Yaac fih hnangv yaac bun mbuo maaih lamh hnamv, weic zuqc loz-hnoi ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mv baac ninh mbuo hnamv taux hoz nqaang nyei, mbuo yaac hnamv taux hoz nqaang nyei, bun mbuo haih maaih noic diev duqv. Baulo ninh gorngv mbuox Ko^lin^to Zingh nyei mienh, ninh gorngv, naaiv deix sic yietc zungv zoux nyungc zeiv donv mbuo, maiv bun mbuo maaih hnyouv oix zoux waaic sic hnangv ninh mbuo zoux nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh longc I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh donv ninh mbuo yiem deic-bung-huaang zoux nyei sic donv ninh mbuo. Ih zanc Tin-Hungh longc mv deix sic njaaux taux mbuo, zoux nyungc zeiv donv mbuo, bun mbuo mv duqv zoux waaic sic, bun goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc gengh nangv gorqv, weic zuqc maaih mienh gorngv, yie zuov jienv njang hnoi daaih goiv hnyouv, njang hnoi daaih goiv hnyouv orqc. Deix baav meih mv maaih njang hnoi. Yesu mienh orqc, weic wuon-baengc hoic bun qangx mbuo zieqv duqv gorngv mbuo liemh zeih haih daic nyei. Yaac mv maaih haaix nyungc ndongc mv haih tauv qiex orqc. Mv haih tauv qiex naaic gengh kouv gorx bun mbuo, o, haih daic nyei mv bei. Maengc naaic yietc diemv qiex hnangv, ziangh fai daic naaic mbuo maaih nduqc diemv qiex. Hnangv nor mbuo gengh zuqc ziangh jienv nyei dorngx, ziangh weic dongh jaaix dorngx. Mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv orqc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv Matv^tai Sou da'6 zaang 33 nor, o, mv nzunc nor yie gengh lorz ndaangc Tin-Hungh jauv, ziangh weic Tin-Hungh, weic zuqc yie mv hiuv duqv haaix zanc nzuonx seix. Mbuo mv maaih baengc fai mbuo mv maaih haaix nyungc nyei mienh nor, mbuo mv nangc hnamv taux naaic. Maaih baengc mienh nor mbuo gauh hnamv taux naaic. Se gorngv Janx ndie-sai gorngv mbuo, mbuo ziangh duqv mbu'ziex ziex hnoi orqc. Maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie, ninh gorngv yie buatc taux ninh gorngv Janx gorngv mbuox ninh, ninh nyei domh mienh ziangh duqv 3 hlaax nyieqc, ninh mv baac ziangh duqv 1 hnyangx lengh orqc. Mbuo mv zuqc Janx hnangv nor gorngv mbuox mbuo hnangv nor ziangh, liuz mbuo ziangh yietc hnoi gengh jienv jaaix nyei. Maaih haaix nyungc dongh mbuo gorngv nyei mbuo gorngv, maaih haaix nyungc zoux mbuo haih zoux nyei mbuo zoux mi'aqv. Bun qangx mbuo zieqv duqv baamh gen se mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Bun qangx mbuo jangx taux gorngv kuv fienx naaic jienv, mbuo zuqc huaang jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc hnyouv mienh haiz kuv fienx ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo duqv yiem tin-dorngh. Dih hnoi mbuo caux duqv yiem tin-dorngh. Mbuo maaih hmuangv doic nzuonx seix, se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo horpc zuqc maaih orn-lorqc. Ninh mbuo mingh yiem tin-dorngh, zaih dangh nziouv zanc mbuo yaac mingh tin-dorngh. Ninh mbuo mingh ndaangc, mbuo nqa'haav mingh. Naaic mbuo gengh maaih orn-lorqc, mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei. Se gorngv mienh mv sienx Tin-Hungh orqc, nzuonx seix mingh yiem yiemh gen yietc liuz yietc seix gengh mv duqv buatc. Cuotv liuz meih yiem yiemh gen, meih mingh tin-dorngh meih gengh mv buatc, weic zuqc maaih domh zuonx nqaeqv jienv. Weic naaiv jienv gorqv, tin-dorngh nyei biauv naaic, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh yiem nyei dorngx naaic, dongh yietc liuz yiem nyei biauv naaic, dongh mbuo duqv buatc orqc, zeix mbuo daaih dauh Ziouv. Zeix mbuo daaih dauh Ziouv yiem naaic, dongh hnamv mbuo wuov dauh caux sienx mbuo wuov deix muoz-doic cien-ceqv sienx Tin-Hungh mienh juangc yiem. Ih zanc nor mbuo buatc mbuo maaih muoz-doic nor, nyei muoz-doic zoqc nyei yietc dauh yiem norm lungh ndiev orqc. Lauh lauh duqv gapv nzunc, gapv nzunc daaih bun nqoi naaic haih ndoqc gorngv mv fungc aqv. Haih ndoqc gorngv mv baac hnyouv maaih lamh hnamv maaih orn-lorqc, weic zuqc hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen mbuo buangh dangh hnangv, aengx zuqc leih doic mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Ziouv mv gunv gorngv norm baamh gen caamx baav, mv baac taux tin-dorngh mbuo yietc liuz duqv juangc yiem, mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, hnamv taux hoz nqaang nyei tengx jaiv ih zanc nyei you-nzauh. Hnamv taux hoz nqaang kuinx mbuo, bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo maaih lamh hnamv maiv zeiz yiem mbuo maaih nyei. Mbuo maaih lamh hnamv mv zeiz yiem siang-hnyangx. Mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu, yiem ziepc nzaangc jaax. Maaih lamh hnamv yiem Yesu, weic Yesu bun mbuo maaih lamh hnamv. Weic Yesu laengz nyei waac, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo maaih lamh hnamv. Hnamv taux hoz nqaang, hnamv taux gu'nguaaic tin-dorngh nyei mienh, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mv zeiz muangx baamh gen nyei waac orqc. Lengc jeiv nyei mbuo nyei deic-bung, mbuo buatc maaih ziex nyungc hungh jaa waaic gorngv haeqv baeqc fingx. Maaih mienh waaic gorngv haeqv baeqc fingx, jaa muangx gorngv haeqv nyei mienh jaa gamh nziex. Zoux gorx sienx Yesu mienh gamh nziex gorx liemh maiv doic gapv zunv buoqc zaangc. Mbuo buatc taux orqc, weic maaih ziex nyungc, maaih ziex guanh mienh wuov dorh daaih jaiv sin, gorngv, O, mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo orqc, haaix nyungc hungh jaa gorngv heuc mbuo zoux nyei, doix-dekc Ging-Sou mbuo zuqc muangx Tin-Hungh. Hungh jaa gorngv heuc mbuo mv duqv baaux nzung, mbuo zuqc baaux nzung. Hungh jaa gorngv heuc mbuo mv dungx gapv zunv, mbuo zuqc gapv zunv nyei, weic zuqc naaic Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh, mv zeiz muangx hungh jaa. Mv baac se gorngv haaix nyungc hungh jaa gorngv daaih mv dorngc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc ei jienv hungh jaa nyei waac. Ging-Sou naaic hnangv nor mengh nyei. Mbuo mv dungx dorh hungh jaa daaih gorngv jaiv sin. Hungh jaa heuc mbuo mv dungx gapv zunv, mbuo yaac mv gapv zunv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gapv zunv weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo gapv zunv. Mbuo baaux nzung weic zuqc Tin-Hungh waac heuc mbuo baaux siang-nzung ceng Tin-Hungh. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux mbuo, mbuo hungh jaa heuc mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh, fai gorngv hungh jaa heuc mbuo zoux nyei zuiz, zoux zuiz, mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz muangx hungh jaa. Tin-Hungh heuc mbuo maiv dungx guangc guenx gapv zunv, mbuo zuqc gapv zunv nyei. Mbuo mv haih gorngv, o, mbuo gamh nziex gorngv-baengc mbuo mv gapv zunv orqc. Weic naaiv yie haaix zanc naaic dorh qangx daaih laengz zingh mbuo jiu-baang mienh. Mbuo daaih naaiv gapv zunv weic zuqc mbuo maaih sienx fim nyei, mbuo yaac oix zuqc buoqc zaangc Tin-Hungh nyei, mbuo oix muangx Tin-Hungh nyei. Mbuo hiuv duqv daaih naaiv, naaiv maaih qangx haih butv baengc. Haaix zanc mbuo cuotv mbuo biauv haih butv baengc, yiem mbuo biauv zungv haih butv baengc nyei. Ninh mbuo zaah daaih ninh mbuo gorngv, yiem biauv butv baengc, yiem biauv jiex doic naaiv 80 gouv. 80 gouv mienh butv baengc yiem biauv. Mingh poux naaic butv baengc naaic i gouv hnangv, 100 gouv i gouv hnangv orqc. Mingh zoux gong butv baengc naaic i gouv, 100 gouv naaic hnangv nor. Mingh nyanc hnaangx orqc, ninh mbuo gorngv biaa gouv nyei 100 gouv naaic hnangv nor mingh poux nyanc hnaangx. Ninh mbuo saauv jienv ninh mbuo hnangv nor funx daaih orqc. Daaih buoqc zaangc naaiv zoqc gorx daaih mv funx taux aqv. Mv maaih gouv mi'aqv orqc. Weic zuqc daaih buoqc zaangc naaiv sienx Ziouv nyei mienh haaix dauh baac laanh goux laanh, laanh mangc laanh. Mingh poux wuov dorngx naaic mienh mv gunv taux mienh orqc, mv gunv taux meih, yie gunv taux yie mingh maaiz ga'naaiv hnangv. Longx longx mienh daaih mingh poux nyei, mv baac jiu-baang naaic mbuo gunv taux mienh, mbuo cau fiem taux mienh. So mbuo daaih naaiv, naaiv janx nyei waac gorngv gauh safe jiex nzengc nyungc-nyungc. Mbuo hnangv deix gorngv hnamv taux hoqc nqaang nyei mienh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv, mbuo buatc taux mengh nyei gorngv taux gorngv, yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo maaih lamh hnamv naaic, yiem hoqc nqaang nyei, mv zeiz yiem ih zanc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, jangx jienv orqc, COVID naaiv benx virus orqc. Mbuo gorngv mbuo wuon-baengc mbuo gamh nziex nor, mbuo mv maaih hnoi, mv gamh nziex, nyungc baengc naaiv yietc liuz yiem mi'aqv. Yietc liuz yiem daaih hnangv butv haa nyei baengc nor, yietc liuz yiem. Weic zuqc nyungc baengc naaiv mv maaih ndie zorc. Maaih ndie jaiv deix nyei, mv baac mv maaih ndie zorc, jaiv heng deix hnangv. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh hiuv duqv naaic nyei, yie mv oix gorngv camv nzunc weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic yiemc setv mueiz hnangv naaiv gorngv orqc, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv orqc. Naaiv sienx duqv buangv, sienx duqv horpc, sienx duqv taux soux mouc, sienx duqv gaux orqc. Kungx Yesu bun mbuo, mbuo yiem mbuo nyei maengc naaiv tiux naaic mbuo nyei maengc orqc, yiem naaiv norm seix zaangc mbuo zuqc mangc dingc Yesu, mv dungx mangc diuh nyungc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu nyei mienh nyei maengc se hnangv saaix tiux nyei maengc. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Mv zeiz muangx hungh jaa, mv zeiz gorngv mbuo muangx wuon-baengc haeqv, mv zeiz gorngv mbuo mangc ga'hlen nyei mienh zoux. Naaiv naaic, mv norm qangx naaiv bun mbuo mangc taux zien sienx Tin-Hungh mienh caux mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh gauh nqaengc jiex yiem mbuo hnangv nor dau taux wuon-baengc nyei jauv. Weic zuqc mbuo hiuv duqv daic liuz mbuo mingh haaix orqc. Mbuo hiuv duqv daic liuz mbuo mingh haaix nor mbuo ziangh ganh nyungc nyei. Daic liuz nyei mienh mingh haaix nor mv hiuv duqv nor, ninh mbuo ziangh ganh nyungc, ninh mbuo zoux ganh nyungc nyei. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim orqc, faix fim taux baengc nyei jauv. Mv baac mbuo yaac zuqc maaih sienx fim. Sienx Yesu mienh oix zuqc faix fim nyei orqc, mv baac oix zuqc maaih sienx fim. Mv maaih haaix dauh oix daic. Mv baac zaih dangh nziouv zanc mouz laanh mienh zuqc daic nyei. Daic liuz mbuo hiuv duqv mbuo mingh nyei dorngx, haih jaiv duqv bun mbuo nzauh nyei jauv yiem naaiv baamh gen. Mbuo oix zuqc ziangh buangv, oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc ziangh. Yie mingh taux ziex norm dorngx muangx mienh gorngv orqc, mienh daic liuz ninh gorngv, O, m'dauh mienh zoux ziangx Ziouv nyei gong mi'aqv loh. Yiem wuov ndiev mbuo nyei hnyouv hnamv gaax, m'dauh mienh zoux haaix nyungc gong weic Ziouv? Ninh zoux haaix nyungc gong orqc? Daic mingh hnangv naaiv gorngv nor mienh oix muangx nyei. Mv baac mbuo zien-zien yiem mbuo hnyouv hnamv naaic, mbuo ziangh seix ziouc mbuo gengh zoux haaix nyungc weic Ziouv nyei fai? Fai mbuo daic mingh mbuo hnangv naaiv gorngv, daic mingh orqc, mv gunv haaix nyungc mienh baac mbuo buatc mbuo nyei deic-bung orqc, mienh waaic mienh daic liuz ninh mbuo ceng benx longx nyei mienh, benx kuv mienh. Mv maaih dauh gorngv taux gorngv m'dauh mienh zoux nyei gengh hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz nor, mv dungx weic wuon-baengc, jiex daaih norm hnyangx nyei wuon-baengc zoux hoic mbuo tuix bouc. Wuon-baengc naaic zanc-zanc maaih. Yie saauv deix bun mbuo mangc, zinh ndaangc 775 hnyangx. 775 hnyangx jiex daaih orqc, maaih janx nyei waac heuc, mv norm naaiv bubonic plague orqc, domh wuon-baengc, bubonic orqc, bubonic mv nyungc baengc naaiv orqc. Mv hiuv duqv gorngv cuotv daaih haaix nor weic zuqc naaic 700 hnyangx jiex daaih orqc, ninh heuc bubonic nor. Mv nyungc baengc naaiv orqc, maaih 75 ziux. mingh taux 295, 75 million mingh taux 200 million mienh yiem naaiv lungh ndiev mienh daic. Mv nyungc baengc aqv, 775 hnyangx jiex daaih maaih nyungc wuonh baengc heuc bubonic plague naaiv, mbuo guanh mienh nduov daic dongh norm ziangh hoc naaic maaih 75 mingh taux 200 million mienh daic. Mv baac mbuo buatc oc, jiex daaih oc, 100 hnyangx jiex daaih maaih nyungc baengc heuc Spanish flu. Mv nyungc baengc naaiv daaih yiem Zong Guoqv cuotv daaih nyei baengc oc. Mv baac ninh mbuo heuc Spanish flu nor weic zuqc haaix dauh mienh maaih baengc daic camv gorx liuz, ninh mbuo mv maaih TV, mv maaih ga'naaiv benx oc, ninh mbuo bingx jienv. Mbuo nyei deic-bung daic mbuo yaac bingx jienv oc. Da'hnangv Zong Guoqv ih zanc zoux nor, daic 100 gouv mv baac ninh mbuo bingx jienv gorngv dien hnangv, ninh mbuo bingx jienv. Maaih nduqc norm deic-bung zingx nyei deic-bung. Norm deic-bung naaiv heuc Spain nor. Norm deic-bung naaiv ninh zingx nyei, ninh gorngv, Ov, maaih nyungc wuonh baengc taux yie mbuo deic-bung mienh daic camv gorx. Liuz mienh zanc gorngv, Ov, naaiv Spanish flu. Ninh mbuo gorngv norm nor, 100 hnyangx jiex daaih nor, maaih 50 million mienh butv. Gorngv daaih 500 ziux, 500 million, 500 million mienh butv, maaih 50 million mienh daic. Naaiv 50 ziux mienh daic oc. Jiex daaih 100 hnyangx jiex daaih naaiv. Naaic lauh aqv, mbuo mv gaengh cuotv seix oc. Maaih deix mbuo gorngv gaengh cuotv seix, mv baac maaih deix mbuo cuotv seix daaih 64 hnyangx jiex daaih. Mbuo haaix dauh gauh gox deix 64 hnyangx mbuo cuotv seix daaih oc. 64 hnyangx jiex daaih, maaih nyungc baengc heuc Esie baengc nor, yiem Janx-Kaeqv deic-bung fih hnangv nyei. Esie baengc naaic cuotv daaih oc. Mv nyungc baengc naaic cuotv daaih 64 hnyangx jiex daaih nor, mienh daic yiem Esie Saengv. Zong Guoqv, Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Janx-Zei Guoqv, dongh buov horngh naaic, dongh buov saengv nor heuc Esie mienh nyei wuonh baengc nor, daic yietc ziux mienh. Se gorngv mbuo gox deix baan, mbuo aengx maaih die gox deix baan yiem mbuo loz-laangz fai oc, yie sienx gorngv ninh mbuo nzamc taux mbuo, mbuo gorngv, O, mbuo deic-bung butv wuonh baengc camv gorx nor, mbuo mv hiuv duqv. Mv baac mv nyungc wuonh baengc naaiv, Meiv Guoqv waac heuc Esie wuonh baengc. Ih hnoi oc, mbuo buatc oc, COVID-19 naaiv oc, beiv taux dorh jei saauv deix oc. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc 700 hnyangx nyei wuonh baengc daic 75 mingh taux 200 ziux mienh. Zinh ndaangc 100 hnyangx jiex daaih nyei wuonh baengc daic 50 ziux mienh, 50 million mienh. Jiex daaih 64 hnyangx nyei wuonh baengc oc, daic yietc ziux mienh. Ih zanc mbuo buatc jiex daaih norm hnyangx nyei wuonh baengc, jiex daaih da'yietv hnyangx nyei wuonh baengc, yietc nyungc wuonh baengc naaic mv zeiz 1 hnyangx 2 hnyangx oc, deix baav naaic 4 hnyangx deix dorngx oc, 4 hnyangx deix dorngx daaih jiex. Zinh ndaangc ninh mv maaih ndie zorc mv baac 4 hnyangx ninh jiex mi'aqv. Mv baac mbuo buatc taux ih zanc mbuo buatc mv deix wuonh baengc naaiv, mbuo buatc taux hnangv haaix nor oc. Ih hnoi naaiv COVID-19 nyei baengc naaiv mbuo buatc taux njaaux taux mbuo mv haih beiv taux lorqc. Yie mv zeiz gorngv mienh daic zoqc naaiv, mv zeiz daic zuqc hnangv buonc mienh ninh mbuo ndortv yietc dauh mienh naaic gengh aqc nyei, mbuo zuqc korv-lienh nyei. Mv baac beiv taux baengc zinh ndaangc maaih gauh hiev jiex. Beiv taux baengc nor nqa'haav hingv aengx maaih gauh hiev jiex weic zuqc mbuo doqc Laauc Yaangh Sou nyei mienh. Doqc Laauc Yaangh Sou mienh da'hmz zaang mingh taux 20 zaang mbuo buatc oc, ndongc haaix hniev. Yietc hnoi oc, yietc gouv biei gouv lungh ndiev mienh nzuonx seix. Naaiv gengh hnamv zaaic mienh daic haaix camv oc. Mv baac mbuo mangc taux sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se yiem hoz nqaang nyei. Lungh ndiev zanc-zanc doic-doic guoqv-guoqv lungh ndiev buangh zuqc nyei sic, zuqc hoic zuqc daic. Weic naaiv kuv fienx gengh jienv gorx mbuo zuqc huaang jienv mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Weic naaiv mbuo ziux fangx nangh daaih oc. Weic naaiv mbuo zoux jiu-baang nyei podcast daaih oc. Weic zuqc maaih ziex norm deic-bung, ziex norm dorngx mbuo mingh mv taux, mbuo oix kuv fienx mingh taux bun ninh mbuo haih haiz taux kuv fienx. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc nzuonx seix, ninh mbuo duqv mingh yiem dongh yietc liuz yiem nyei orn-lorqc dorngx, tin-dorngh, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx. Yie sienx gorngv jiex daaih mv hnyangx njaaux duqv mbuo ziex nyungc. Yie sienx gorngv njaaux taux mbuo fih hnangv nyei oc. Njaaux taux mbuo ziex nyungc nyei. Yesu mienh mbuo zuqc mangc dingc Yesu hnamv mbuo nyei hmuangv doic oc, dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix dangh liemh zeih nzuonx seix mingh fai oc. Zuqc hnamv mbuo nyei hmuangv doic nyei, longc ziangh hoc caux mbuo hmuangv doic. Mbuo mv zuqc mingh zoux diuh nyungc naaic gauh fatv longc ziangh hoc caux deix mbuo hmuangv doic. Zueiz jienv jiu tong, zueiz jienv gorngv waac, zueiz jienv gorngv taux mbuo nyei hnyouv mbuox taux ninh mbuo. Maaih zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo maaih, mbuo mv hiuv duqv oc. Maaih zengc njiec nyei ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv maaih weic haaix. Mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo zinh nyaanh longc weic Ziouv. Weic zuqc hnyouv hnangv Yo^han Sou gorngv nor, nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 17 yiemc gorngv, baamh gen caux baamh gen nyei yuoqc mienh nyei ga'naaiv jiex jienv mingh. Mv baac haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei eix zoux, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz ziangh jienv. Nyungc-nyungc jiex jienv mingh, kungx zoux weic Ziouv yietc liuz yiem hnangv. Naaiv mbuo buatc taux ih hnyangx yiem 2021 Da'yietv jiex norm buoqc zaangc, bun mbuo mangc nzuonx jiex daaih hoqc jiex daaih nyei, hnamv taux hoz nqaang nyei, hnamv taux tin-dorngh guoqv, hnamv taux Yesu. Dongh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc mbuo mangc dingc Yesu, tiux mingh wuov ndaangc gan jienv Yesu, gan jienv Yesu jauv, dorh ninh nyei waac daaih zoux dang ziux mbuo nyei jauv orqc. Mbuo mv hiuv duqv mingh wuov douc mbuo buangh zuqc haaix nyungc gauh hniev jiex. Wuon-baengc mbuo buatc lorqc, jiex daaih nyei wuon-baengc yie saauv dien bun mbuo mangc taux mienh buangh zuqc nyei gengh hniev gorx. Maaih deix mbuo mv buangh jiex mbuo mv hiuv duqv hnangv. Mingh wuov douc orqc, wuov ndaangc hingv, hoz nqaang hingv, yiem naaiv baamh gen mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Mbuo maaih mienv hoic, maaih mienh hoic, maaih baengc hoic, maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang, dongh yietc liuz njien-youh yiem Ziouv nza'hmien, mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei. Juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh jiex daaih meih njaaux yie mbuo. Meih longc ziex nyungc, longc meih nyei waac Ging-Sou njaaux yie mbuo, longc yie mbuo buangh zuqc nyei sic njaaux yie mbuo, longc mienh njaaux yie mbuo taux Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc liuz, yie mbuo hoqc liuz, jiex mingh hnangv yie mbuo la'kuqv mi'aqv. Laengz zingh Ziouv meih zanc-zanc dorh daaih bun yie mbuo jangx taux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, bun yie mbuo mv la'kuqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, Zaangc Diex. Se gorngv ih hnoi benx yie mbuo nqa'haav laai hnoi, yie mbuo oix gapv zunv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv. Se gorngv ih hnoi yie mbuo benx nqa'haav laai hnoi, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo zuqc zoux, yie mbuo zuqc gorngv dongh jienv jaaix yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang nyei, Zaangc Diex. Yiem naaiv baamh gen gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Cuotv liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou, cuotv liuz Ziouv, nyungc-nyungc yienc jienv nyei, Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc, yie mbuo se haih kaux duqv wuonv Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih lamh hnamv yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo hnamv duqv taux norm ziangh hoc dongh caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, yietc liuz orn-lorqc nyei dorngx, maaih Ziouv yiem wuov zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, dongh Ziouv tengx yie mbuo sortv guangc nzengc diemv-diemv wuom-mueic, mv zuqc nyiemv, mv zuqc mun nyei dorngx, mv zuqc nzauh nyei dorngx, mv zuqc ngorc nyei dorngx, mv zuqc kouv nyei dorngx, mv zuqc zeix nyei dorngx, mv zuqc buangh zuqc wuon-baengc nyei dorngx, Zaangc Diex. Weic naaic yie mbuo gengh laengz zingh haic, mv maaih orqv mv maaih waaic nyei dorngx, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnamv zaaix naaic, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc yie mbuo mv taux jiex naaic liuz, yie mbuo doqc taux hnangv. Laengz zingh Ziouv, meih nyei Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou bun yie mbuo buatc deix tin-dorngh. Mv gunv gorngv yie mbuo mv gaengh taux wuov, mv baac Ziouv laengz jienv oix dorh yie mbuo mingh taux wuov, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Laengz zingh Ziouv, weic naaiv yie mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc, weic zuqc yie mbuo maaih lamh hnamv yiem hoz nqaang nyei, yie mbuo gengh diev jienv weic zuqc Ziouv kuinx yie mbuo nyei waac, weic zuqc yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, nyungc-nyungc fiev jienv jiex daaih nyei, fiev daaih weic njaaux yie mbuo, weic bun yie mbuo maaih noic diev jienv kuinx yie mbuo yiem naaiv seix zaangc. Mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc, bun yie mbuo maaih noic diev jienv kuinx jienv yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo sienx wuonv Ziouv mv dungx tuix bouc. Weic zuqc naaiv yie mbuo se daaih maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc, yiem ninh zoux nyei gong. Yie mbuo gengh laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei maaih ziex dauh yie sienx gorngv jiex daaih ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc. Yiem naaiv mingh wuov douc ninh mbuo yaac buangh zuqc ziex nyungc. Mv gunv ninh mbuo buangh nyei haaix nyungc, Zaangc Diex, maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo maengc, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Tov Ziouv nzie jienv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo mingh wuov douc, weic zuqc yie mbuo sienx kaux Ziouv, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh goux jienv yie mbuo oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh jienv qiex tauv jienv taux ih hnoi daaih. Maaih ziex dauh jiex daaih wuov hnyangx gengh buangh zuqc ziex nyungc kouv naanc, mv baac Ziouv corc bun ninh mbuo maaih qiex ziangh jienv taux ih hnoi daaih. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Mv daan hnangv, yaac fih hnangv nyei, yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv maaih ziex dauh ninh mbuo gengh kouv yiem biauv mv haih duqv daaih. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, weic wuon-baengc, weic ziex nyungc daaih, yie mbuo gengh maiv qangx yaac mv haih mingh taux caux ninh mbuo jiu tong mangc ninh mbuo. Mv gunv hnangv nor baac, Zaangc Diex, Ziouv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ziouv cau fiem taux ninh mbuo buangh zuqc nyei. Ziouv hiuv duqv ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Tov Ziouv ganh orn ninh mbuo hnyouv, nunc ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih diev duqv ninh mbuo buangh nyei, dorh ninh mbuo taux dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.